Nag-continue ako ha main campus ha Catbalogan City, year 2013 to 2015. An nakadto la ako para masuportahan an akon baga panginabuhi, working student la gihapon ako. Nag-apply ako han ka-working student didto han usa nga dean. Then, upat kami nga nakasulod didto as a working student, mga taga-Basay. Usa an taga-Roxas, si Edgardo Dalde, or Tabugara Tanuna. Then, tikang ha Balante, Geraldine Sumalino, nga misis Yano yana, ngan hi Mister Gadores Carlito, nga tikang Barangay Balante gihapon. So, tulo kami hiton ngatanan. So, hadto nga panahon, working student ako didto, na-dengue ako, kay naka-assign kami didto han grounds. So, na-dengue ako, pero hadto nga time, diri pa ako maaram nga na-dengue. Nagkamay-ada ako hin damo nga maluya an akon lawas, pabalik-balik nga hiranat an akon na-experiencean. Then, bigla la nga nagdudugo an akon irong. Pero hadto nga time, diri pa ako maaram nga dengue ako. So, an akon ginbuhat, tumawag ako han akon bugto, nasiring ako, "Ning, mauli ak nganhi ha Basay kay baga diri ko kaya didi, baga makuri it akon kabutang didi ha Catbalogan." Sumiring hiya nga sige. So, ha pagpadali nga istorya, nakauli ako dinhi ha Basay. Nakada pa la ako han Bubngan Aragian, kay an amon hadto balay nakadto han Jagna. Nakada pa la han katutungaan han Tagaytay, baga na, diri ko na kaya magpitad. Kay ano, maluya na hin duro an akon lawas. Kay hadto nga time, before ako umuli ngadi, nagpakuan ako han akon platelet count sa Samar Provincial Hospital. Ngay nakit-an didto nga an akon platelets count in sobra na la 30. So, pagkadto namon, ha pagdali nga istorya, nagkadto na kami ha EVRMC, ngadto ha may Tacloban, didto pa ha may proper. Gini-interview pa la ako han doktor, bigla nga damo nga dugo an nagkagawas han akon irong, nga hinadiretso ako ngadto ha emergency room. So, hadto nga panahon, naging hopeless ako han akon kinabuhi. Kay waray ko nahunahunaan kun hain ako, kun hin-o an mabulig ha akon para baga maipadayon ko an akon pag-eskwela. Nagpapasalamat ako han akon mga classmate ha Catbalogan kay naghimo hira hin inisyatibo, nangaro hira, nagsolicit hira han kada colleges or, yes, colleges, nagsolicit hira hin any amount nga hin ginpadara iton nira ha akon, ginhatag han akon bugto dinhi ha EVRMC hadto nga time didto ha proper. So, kun waray an ira bulig, siguro hadto nga time baga, bisan ngani ako an akon hadto lawas baga para akon baga makuri na hin duro. Pero tungod han akon determinasyon nga bisan ako nakadto han ospital, nakadi han akon hunahuna nga kailangan mahuman ako pag-eskwela. Bisan baga malain an akon lawas, an akon ginhunahuna, an akon paghilikahuman han pag-eskwela. Na-confine ako ha sulod hin duha ka semana, bisan diri pa ako total recovered, bumalik ako ha Catbalogan. Bisan baga diri pa kaya han akon lawas, baga bakit ginduduyan, pero nagpursige la gihapon ako tungod han akon determinasyon nga makahuman han akon pag-eskwela. So, iton ngatanan nga umabot han akon kinabuhi, diri ko iton masisiring nga failure. Kay kun failure iton hiya, diri ako natatagan hin tsansa nga mahuman an akon pag-eskwela. So, an mga practice teaching na ako didto ha SSU, dako an akon problema. Waray iparalit an uniform, ngan hini nga time diri na ako working student. Tumawag ako han akon kabugtoan, umaro ako hin bulig para magpa-back up ha ira. nga sugad hini it aton kailangan ha eskwelahan. Pero hadto nga panahon, tungod han kakuri han kinabuhi or han aton panginabuhi, waray usa it nag-response nga makabulig ha akon. Ha upat nga akon gin-aruan hin bulig, ngatanan waray sadang, pero may-ada usa nga bugto nga nagpatapod in waray iba kundi an akon bugto nga hi Aning. So, tikang han pagtikang, tikang han akon ka-high school, ngada han akon college, an akon talaga bugto nga nasuporta ha akon, waray iba kundi hi Aning. Iya siring ha akon, "JR, hulat-hulat la, mapadara ako ngada." Paglabay hin usa ka semana, nag-text hiya ha akon, ngan sumiring, "JR, kuhaa na la ha Palawan, kay mapadara ako ha imo. Pasensya ka na, kay waray largo ako makapadara." So, asya ini an iya siring ha akon. So, nagpasuhol hiya anay pagtanom, hadto nga waray anay hiya makapadara ha akon hin kwarta, kay nagpasuhol anay hiya pagtanom. Then, after a week, nagpadara hiya ha akon. Then, nag-chat hiya nga, "JR, kuhaa na la ini nga kwarta para makakuan ka han uniforme." So, pagkahuman niya pag-istorya hiton, bigla la nga ginkurungos an akon kasingkasing. Kay ano, imagine, ha sulod hin upat ngada ha lima ka adlaw, nagpasuhol hiya pagtanom para la may-ada hiya maipadara ha akon nga makapalit la ako hin uniform para ha akon practice teaching. So, yun. Iya ginhimo ngatanan para ha akon. Iya kalugaringon, waray niya intindiha, ngatanan iya ginhatag para ha amon kaupayan. Akon ini hiya ginpaparayaw ha iyo ngatanan nga ha panahon han kakurian, diri kita nag-uusahan. May-ada naton mga kaugot ngan kausa hinin pagtupad hin aton mga pangarap. Pero diri ngatanan nga kabugtoan in madadahi-dahi naton karoy hin bulig. So, sa aking pagsasakripisyo at sa tulong ng aking kapatid, higit sa lahat, sa awa ng Panginoon, nakapagtapos ako ng kolehiyo with Latin honors. Kaagad akong nakapagturo sa private school, sa NHS sister school. After my graduation, then I self-reviewed for my licensure examination for professional teachers. Then I passed the board exam. While I'm in that school, it happens that there is a hiring of teachers, and I applied in DepEd as public school teacher, and with God's grace, the following year, I was hired as new teacher here in Tingib last June 20, 2016. Ang mga tagumpay na ito ay buong puso kong ipinapagpasalamat sa Panginoon dahil sa ang lahat ng mga ito ay bunga ng kanyang plano sa aking buhay. At yun ang premyo ng hindi ko pagsuko sa aking mga pangarap. My dear graduates, ako ay naniniwala sa kasabihan, "Who you are now and what you will be is destined by the decisions you make." Kung ano ka man ngayon at kung ano man ang marating mo sa buhay, yan ay resulta kung paano mo pinagplanuhan at binigyan ng pagpapahalaga ang iyong sarili na may marating ka sa buhay. Huwag mong sisihin ang panahon at estado mo sa buhay kung bakit lugmok ka. Ang sisihin mo ang iyong sarili kung bakit sa mga panahong nagdaan ay nagpabaya ka. Sa pagtatapos ng aking talukha talumpati. Gusto ko pong magpasalamat una sa lahat sa ating Panginoon at sa aking pamilya sa suportang pinagkaloob sa akin upang makamit ko ang aking pangarap sa buhay, lalong-lalo na sa aking kapatid. Sa aking maybahay na palaging nasa tabi ko, through my ups and down, my wife, Catherine, thank you so much for everything. Sa aking mga magulang, kahit wala na sila pareho sa mundong ito, alam kong masaya sila kasi natupad ko ang pangarap nila na makapagtapos ng pag-aaral at maging isang ganap na guro. Para sa nagsipagtapos sa araw na ito, nawa'y napulutan ninyo ng aral ang ating mga mensahe na binitawan at huwag kayong susuko sa buhay anuman ang mangyari. Patuloy kayong lumaban para sa mga pangarap. Huwag nating kalimutan at palaging pasalamatan ang mga taong naging bahagi ng pagtupad ng ating mga pangarap. At para sa ating mga magulang, patuloy nating gabayan ang ating mga anak upang mas lalo silang magsumikap sa pag-aaral. Turuan silang magalang sa lahat ng pagkakataon upang matutunan nilang maging isang responsableng mamamayan. Para naman sa ating mga guro, lalo pang paunlarin natin ang kalidad ng edukasyon para sa mga bata at huwag nating sukuan ang mga batang mahihina at nahihirapang bumasa. As a teacher, it's our responsibility